Nosotros los viejos ya hemos trabajado mucho para el bien y para el desarrollo de la comunidad y ya estamos ancianos y que ya no vamos a estar mucho tiempo. Deben de aprender nuestros hijos, nietos, bisnietos de todo el trabajo que nosotros hemos venido haciendo durante años. Como vemos, hoy ha cambiado mucho, decimos el cambio climático y que a veces hace mucho calor o mucha lluvia. Y quiera o no quiera, pues son los, los efectos que está causando la deforestación por las secadoras, por las empresas que cortan los árboles y los, los venden. Ha sido muy impactante por los cambios climáticos, como vimos este verano que pasó, fue bien serio y donde también todo el mundo pensamos de que es importante sembrar los árboles, porque ya vimos los efectos que ha tenido tanto como en nuestros cultivos, maíz, cardamomo, hasta en nosotros, para ir a conseguir eh, bebida para nuestros hijos, para nuestra familia. Nink'ab'a'an Patricia Marlene Bolchok, nitawliman sa' li k'aleb'aal arin Nimla Jacob. Sa' li hoonal a'in nink'e jun sahil ch'oolejil cho'q reheb' li molam Maíz de Vida naq a'an neke'xk'oxla chaq neke'xk'oxlaho chaq laa'o li k'aleb'aal chan ru naq taqa'aw li che' xb'aan naq a'an jwal aajel ru xb'aan naq a'an naxk'am chaq li chaab'il iq' cho'q qe laa'o li li kristiaan. Jo'kan naq b'antioxeb' re a'an neke'xk'oxlaho chaq chi jo'ka'in ut naqak'oxla naq maare wan chik xkomon chik li iyaj chik li te'xk'am chaq sa' li qak'aleb'aal re chi jo'kan a'an jun xnimal ru tenq' cho'q qe laa'o li toj saajo aj junkab'al. Jo'kan naq jun sahil ch'oolejil cho'q reheb' a'an ut b'antiox naqab'antioxi li x'okenikeb' sa' li qak'aleb'aal. B'antiox. Moo'awk chi jo'kan tqak'e xyu'am li loq'laj na'ch'och'.